En esta segunda carrera arranca la triple A, 10.000 el costo, 2.500.000 pozos garantizado, 3 minutos y se cierran las ventanillas.